ideal para quienes no toleran el CPAP o quieren probar una alternativa diferente antes de comenzar con el tratamiento definitivo. El dispositivo de avance mandibular, o DAM. Experiencia DAM, donde se utiliza un dispositivo transitorio, el cual permite verificar la tolerancia al tratamiento. La segunda modalidad es el DAM definitivo Narval, que es un dispositivo definitivo hecho en un laboratorio en Francia por ResMed, el cual genera una mayor tolerancia debido a que es hecho a medida. Para acceder, primero necesitas una polisomnografía o una poligrafía respiratoria, luego una evaluación odontológica gratuita en nuestra clínica, donde determinaremos si eres candidato para el uso del dispositivo. En Clínica Somno te acompañamos a descansar y vivir mejor.